Bueno, como verán, esa música que escuchan es mi hermano. No pone muy fuerte, pero no importa. Solo con que me escuchen, wow. Oye, sonidos de animales, por ejemplo, el grillo, la vaca, el toro, o sea, la vaca y el toro son lo mismo. Eh, la oveja, bueno, ya veré cuál más haré. Por ahora empezaremos con la oveja. No tengo nada, nada, mira. Haré, no me taparé porque no me gusta que me vean como la boca. Pero bueno, mira. Uno. Espera. Ahora el grillo. El grillo, no. Bueno, ahora la otra. Bueno, este es más difícil, yo sé. Espera. No, nada, mira. Bueno, ahí está el grillo. Toro y la vaca. Este tampoco me gustan porque hay una cara fea. Bueno, a ver cuál más sale. Creo que no me sé ninguno más, me parece. A ver. Bueno, la gallina. No. Bueno, la gallina hace al pato. Cuac, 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 cuac. Bueno, ya, ese es muy bobo. Otro de... pensaré. Ah, no sé más, miren, no. Lo terminé ahora porque no sé más. Bueno, si te gustó uno de mis videos, suscríbete aquí abajo. O pon el botón aquí me gusta. Espero que lo hagas.